ai le velosia le kao le apoia ma ula lafo le upenga o le kalalei e mua o ngau whakuno waku Samoa i kou sa ma whai ngā ngu akuia whakingi o kou sala. Ia ke ila kou o e whiko i kongu iai le ngei whaiwalo whilima. Ai kau lava i ngau whape aku. Mai lava ai whioi o le kalalei se ia pa ia o kupu makamaliki. O whale upolu o whale kua fo i makausi saoao makamaika. Le ngaka i lea o le malosio so kako pele Samoa e ala i alii makamaika. Ai maise o ngai kako whangau lalovaoa. E a vea ia ue whai masui. O le whailaunga o kako porkalame e whaafilo ia mwhaakalofa kwai. I lo o kou mamalu. O e o lo o whaafonga ma mai moa ka po i mai. I la kako porkalame o lo o whaasalalau i ngako. I lungo upenga ka whailangi le poko ma le aka mai whai ai o ngā moli whale inga le whinga ngaro pa ia o kako o tua. Whai ai au masui o le whailaunga langa uaunga. Ia pasta ala i moana o Willie Papu o le kai o ngā ruenga o ao le kalesias fiku o le koia fio mai. O le o lo o whai ma fonga o le atua ngā ke moli ngā aku le whinga ngano o le akua. I a ai ma Faamoemoega. I ngai ama whai o saunia whaakasi o kako a inga Samoa. I le Faamoemoega i leola e whaamau. O le kako maka opu o le ngai e fiafi. O le Faamoemoega o Samoa Part 1. Lona winga e iai lona vaenga lona lua. I le aso o le aso soo atu ai. Ai o le awanoa le nei Samoa mo oe o te wala au atu ai ma le anganga whaalo alo. Ina ia mawhai o na tātou mai mo ina. O nei mata upu, ia saunia whaatasi ai o mātua ma ainga ma o tātou tangata taitotas i le Faamoemoega i le ola e whaamau. E tau wala atu i le siu fonga o lana uauna taitai, le sunga ia Pastor Willie, o le na tusi a ao ma filifilia e le atua soifua, na te tau suina le ipu vai o le ola, ua silia nei, ma le tolu se fulu mo na tupu o tausanga, o ngafa pea o ia mo le moli mawina o le upu valo anga. E le ngalo ia jau, le tausanga nei le urua i sa patio nei tausanga. Na ia sau noa i luma o le mtanga luenga i New Zealand. Ua tātou ulu fale atu nei i se tausanga whainga tā. Ai a lea ua te tala Samoa i whaamai whaapei o na tātou ui ai nei. E iai au nā lea tua la tau te moli mawina le upu valo anga. Mai le fionga le atua o le upu e mausali. E le ngata e mausali lo na winga e mautinoa e le ai se fisiringia. E le ngata i lea o le la mepa e mumu le mea pōngsa. Na ia mwhai on tātou wa ai atu mai lo le lumana. O na iai leo le nei mta upu. Ina ia mawhai o na saunia whaatasi o tātou a inga le atu no pele. I le Faamoemoega i leo lai whaavau. Aua tātou te misia o le nei hawanoa Samoa. Tātou te mai mo ina i whatas, le upu valo anga e whamatala atu ai, le lumanai o lo tātou wa ngai atu nei iai. I le suafo Yesu. Amen. God created the heaven and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And God said, "Let there be light," and there was light. And God saw the light, that it was good. Il puia le ocele
Yesu. Ya oli oli o toa tase. E toa fio mai Yesu. E afio mai. E afio mai. E toa fio mai Yesu. Uai tanu o lea wailo ai. E toa fio mai Yesu. Ua tu putele o le poto. E toa fio mai Yesu. E afio mai. E afio mai. E toa fio mai Yesu. Ole a tātou te tālu. Lo mātou te mai o ile langi. A o tā vili atu pēle nei pāneta e lona toe i tūlā. Wea mai o le toe whi au muli lunga o le whunga ele. E whai mamoli mau le whanau tangata. O na o mai ai leo le ngata anga. Na mātou o le atu le anga sae fia o mai le nei pō. Te talaina le lātou whafonga ma le mātou whalongo. Te talaina loto ma whina ngalo ia whaingo fiena ofi lau upu. Vai mai lau una vai wana se fuefu le ele. Alofa whātumuina I lo tumu ato toa. Ia le ngata ia manino le whiau. Ai o oifo le ta ele o loto ma whina ngalo. I lo lava suafa Yesu o le mbala o tuenei. Amen. O le autua la tātum taupuna ni pō. O le Faamoemoega o Samoa le vaenga moa. So se tu po so se matata. O le soifuanga o le whanau a tangata. Wa iai o le mea tau le crisis. O lona winga. Wa o tūlanga o e au pupoto. Ma le au wata mamai. Wa la tau le iloa po o le ale lumanai. O aso umolo fausia ai o le. O le wila e whaia I la atomika. Ma o le o tauta mai le atomic. O lo ma whainga o sina. A tu le ele wa matana pepe umai nai tu mana toafa. O le mwhaina tongi le sami e pepe ai o le sami. Le ma whaina whana le wate tea. E sau ave le lama toi au mai ele kanesa le lalangi. O e atama mai wala tau loa. Wanga ia tulpaneta ele tūlanga. E whaumatia ai e ia o ia lava e le toi foi mai. Whanau o tangata wa whatuputeleina I tau sanga uma. A wale lava alfonga ele e to tō ai mea ai ina ia ola ai le lalolangi. O ia mea o la tātou mai moatili nei pō ai se I whamatala le tuspaia. E ai le Faamoemoega o Samoa ma I tātou uma teito tasi. I le ola e whapapau saunia e le ATUA. La tātou li leo tusi o Jeremia. Pafonga e fulfulanga le ATUA. Wa o au loa manatu ai ate au tau. O manatu le manuia e le o le malaya. Lo fitalai mai ova. E fo ina i ate au tau le unga. E iai le Faamoemoe. Mo le whanau le ATUA la tau talia. Le upu le ATUA. E iai le Faamoemoe. E iai le Faamoemoe I talatu o le tunga mau. E iai le Faamoemoe I le aso tele. O le afio ma iai Jesu Keriso lo tātou whaola. E ngata I leo al tito I luas fultolu. A mai o whātalitari atu tātou I le whātua tuanga e manuia ai. O le whālia leo le pupula o le atua silisili. O lo tātou whaola o Jesu Keriso lea. A lele le paneta nei le matetea. Wa iai le oti. Wa le se Faamoemoe.
Peitai wa saunia le atua e ia le aso o le a fio mai ai Yesu Keriso. Malanga ina ai tu ngambau la to e momoe le li. Maliwa i tatou e ola ina ia feiloa i mai ai le bani monimo. Le pola le nei. O la tatou mai moai le tali o sili o a fea. Le talai Yesu a o leo tatu vale o tau loto. Iona so. Yo tau fatu o tua ele tua fatu o tua mai atea. Tele mena no fail maotolo tama. Ana le ai pa o faiati ate o tau. O te alu e sauni se mea no fai o tau. O le fulfulanga Yesu iona so fafonga. A fai o te alu. E sauni se mea no fai o tau. O te toe sau. O lona winga. Fa peona fio Yesu le langi nei taimi o tuanai. Mai a fio le langi. O le a toe fio mai. Na wanga pale tau alona lua. Ma ua pulea. E ia pani la tu Filipaina. Sola mai me ka afa i Australia. Ai tia i le afe mafe o wanga aua Amerika i Filipaina. O le saulea o le fatonunga. La tau uma vanga aua Amerika mamalo fatasi. Wala fai Filipaina. Tau mawhai e ola seito e foi mai me ka afa. La foina le to tele mamali leu le falpui pui pilpita. Peitaina la tau moe biti le aso. Na ua o le aso falongoina le tio. Wa ina i waya wa fausia le tio. Falongoina le ua valele. Tau tinonga Douglas MacArthur wo to e sao. Le mamau to ulua fa malu papai. Ma li o e fal pui ma la bea i la to. Samoa fa pena fa na wale tua. Wale o te mamau i le aso. Wale amatala i le langi e tatou faloina. O le fofonga o lo tatou faola. Wa o to e sao. Moai. Mo i latou oe na latou talia o ia ma whalonga i le upu a le tua ma fuanga le wang mai ai le toi whiau muli o le fisili la o a whea le talai Yesu o le aso ma le tu aso e le iloa se tasi e le iloa lava e angelu le langi wana o lo utama e teime te whalonga i tala inga o le a fio mai Yesu a whea e pepelo aisea tau tino Yesu ia ele iloa se tasi na o le tama le langi mantuana ia le tau sangana fe e iai ma whaasalau New Zealand fe o ai ta vale la o tele ma ta e pūl valu a po vai mai o le a fio mai Yesu ma la malta o le se Yesu o fio mai a tau tino le tsupaia ele iloa se tasi o le fesili la a fai ele iloa o a fea o le pola nei na le lua me tate vai ai la tate vai ai fa solo ele tua le lisi o malo e fa solo mai la langi nei lolea wa tato iai ai le taimi fai o lona lua wa mai ele tua o failonga e te ilo ai le vai taimi mal vai pano tonu lava e fio mai ai o ia ina ia sauni ai tato mo le aso mo mua la tatou whalonga le whasolonga o malo le whamatala e le atua mai le ono se lau ma le 5 tila mo se i o mai le aso lua afe ono se lau tau sanga le history ai whamatala e le atua whasolonga mai o malo se i o e malo whaiu so lo ma le fio mai o Yesu le whaali i le tupu whapaupau o Papelonia e tupu ne kanesa na whaari ai e le atua. O le miti. O miti il po vai atu. I le ata o le tupua. Awa toe ngalo. Su e solo sfatau la itu e whamatala wa le maua. Aina iai tani elu maona soa. Wa e tani elu o whamatala whafonga i upu o le nei waloanga. Ao iai le iloe se tasi. O na whamatala i e miti. E le iloe la upopoto. Ai ai le atu le langi o le na te whalia me walilo. Whailo mai ane pkane sal tupu. Whafonga. O mea e o mai i aso amuri. Ono se lautau sanga le fio mai Yesu.
ua whamatala e le atua, le whasolonga o malo, se io mai le so, se tau le fio mai o Yesu. Tani e lua lusurua oel tupue sa tupo manatu lunga o loto whanga. I me o mai aso amuli, o le hena tfali mea wa lilo, wei e whailoa mai a te o mea o le ao mai. Whaali e le atua i ane pkanesa, matusia o au foi, e le whaalia mai a te au nei mea sa lilo na o se poto e a te. Tangata o le atua na tia i le atua le viinga, sili tangata o la uma na o nei, na ia whailoa le tupu le winga, mai e sila fia mana tunatu o lou fina ngalo, o whaasolo le whamtalanga le atua, o el tupu e na e sila fia whaauta o le tasi tupu a tele. Te i tupu. Wabe ese le tuol me lona mafau fau. A fa matala e tani elu. O mafaina toi vai atu i mea malava. O vai atu le atu le tupua tele na vai ele biti il po. O le nei tupua sa ma e lona mata ngofie. Na tui o luma. Sa ma tautia foi lona tino mai. Le ulu o le nei tupua. O le auro o le leia. O le atal malo papelonia. Mimbita ne kanesa e lona malo, o le malo te mau ainga, malo le auro, o le auro le leia, pei tai u whasolo le whamtalanga. E mawai atu e, tu mai leo le si malo, whatu seina e le tua le whatawhata, a rio o le tupua, o na lima, o le a rio la vaia. Le ngatai leo whasolo lon tolu, o lona manawa mauna o ngā vae, o le apa me mea ia, tolu malo umalesi, a sauleisi, le wao na tolu o le whasolonga o malo. O lona wha, whai mai o na vai o a mea ia. Whatusal malo lo na wha, i vai o mea e malosi e peo le o mea lon tulai mai. E ngatai leo an tapu vai o mea isi mea o mea isi mea. O nei lalo le tapu vai ma o na vai. Whai mai e fifiloi, o mea isi mea o mea isi mea. Sila o tō fia le maa ele tō fia e lima. Lona winga ele se maa whaatanga taila lo nei. La la vea il tupua i ona tapuvae. Na whaile o mea ma o mea. O nuti li ia mea. Nuti li whaatasia ile ole o mea le apa mea le aria ato malaro. O peo le aputi i mea e soli ai saito. O le atale o tupua o whamatala. Peitai. Whai mai wale lea il matangi. A puti o saito ia. Le tupua ato wale lea il matangi. Wale mawala se mea la te iai. A le mana la vea il tupua. O a vea lea maunga tele. O tumu wai le lalolangi. Vai atu na kane sala na miti a saule maa. Ele tofia ili masawa taia il tupua. O na le lea ai lea wa peio le puti o saina i vaenga i se fulu. E tusa o le upu o le valoanga. Valo ia mai le ono o lima, afe tausanga, whaase lau fituono, ai malepe il malo tele o Roma, ma vai ina i vaenga i sifulu. Whapea foi ona filangio i lato mal whanau tangata, ai lato tele pipi i le tasi. Ele he mawhai ona pipi i malo, e o mai ai le so. Tau mawhai tangata i tu whatasi, ai whai mai lupal tispaia, ai lato tele pipi i le tasi. Pe ona le filgia foi lo a mea male o mea. E fa penana le toi pipi i malo Europa, ina o malepe Roma vai ina ia vaenga. Tato vai le history. Mai fa fitu ono o mai le so. O lo iai pe malo ia o Europa. Fitu malo te tele o lo iai pe e o mai le so. Pa pe lava le malosi nisi mea. Malosi nisi malo ai vai nisi mea. Sisila tato le atana Europa i le so. Se fulu malo na vai na iai le malo tele Roma ina o malepe il fase lau fituono. Malo angelo Sacconi le faingo Britania, Alemani le faingo ya Siamani, Frandi, Viscota le faingo ya Sepania, Suevi faingo ya Portugale, Burgundians, Switzerlandi, Lombards, Italia. Tolu malo o fatiese, feitau ia Itania le fitu, vanitala he ruli mo sokota. Ali se fitu lea,
o lo'o iai pea e o'o mai le so o ingo tuaina ana mua a ingo whaona po nei nau tau whafonga iai o le vaivaina o le malo Roma tusa o le upo o le valoanga malo Britania malo Siamani malo Sepania malo Frani malo Suevi Portucale o ia malo Taitasi malo Italia sa whaingo o Lompasa o ia malo lai toe la valai ai ane malo e o mai le so mai le fase lau fituono ti a e tau mai le so lua a fesfuluono o lo o hou pel malo anga le tua e le pipi le tasi malo i le tasi malo tau mawhai tangata e to tele e ave esea a fele tolu vani tala mai ruli ma sokota pa matala il tani e le fitu e una fati esea alo o iai pea o ia malo e fitu i Europa e o mai le so e si le fiele o meu filoi ma le mea alfa ipu e fa pea foi ona filongia o i la tō ma le whanau o tangata feusua i ngā whautupu e le ngata na sua i taua feusua i ngā whautupu a whai mailitis paia e le pipi i ale tasi i le tasi whamahoni le upo le waloanga tau mwhai si ale mene e whao ia tasi walu se lau walu tasi wha e le mawhai tau mwhai luis ful wha e le mawhai tau mwhai sepania tasi ono lima sale lona lua e le mawhai tau mwhai falani le taimi o Napoleone le afe walu se lau e le mawhai lata mai nei e nisi o tātou e mantua Siamani o e ulo palea sa pulea le lalolagi tau te silifia na au mai ai Samoa le pulenga teimi na pulea i Samoa e Siamani whasolonga wa lewa na whamatala e le tua peitai wa umal malosi mal miliona vanga au e Siamani e le mwhainto e tasi Europa o mai le tua e le mawhai taimi o hitla tasi iwa tolu iwa e o le tasi iwa whalima o le aso o laua tau mawhai e tu whaatasi Europa e tu whaatasi e ala le tamau ainga United Europe o wheo iai a laua pula out Pelitania ia wa mata na toi male perepe e le mawhai e se tarantaola a mai le whamtalanga na iai le tangata e teua mea teine teua mea whale a Hitler whai ati a Hitler whai maltus paia Hitler e le toi pipi le si malo tango Hitler ultus paia tongi wafo ngai o au le atua o te suia la upu ma toi whaatasi Europa o wheo iai wale aise hitila whamahoni upo le atua whamalo Papelonia me Time Persia e Leni Roma whapau vai malo i vaenga sifulu e le pipi le si malo Samoa e le mawhaina suia le upu le tua langa o le tua foa mai le babau e o le ngataanga na po o ia tupu a o iai pia tupu iai Europa iai falani Siamani pa mai le upu le tua e whatuina e le tua le langi al malo e le Faamoemoega wa mata nei o na ngai o iatu mea uma mo le whataunuina o le malo le atua o le aia Faamoemoega e whavavau e le mawhai o na Faamoemoega e whavavau o le malo le atua whaatusa le maa o le ata avale mai o le maa foi e le tuinatu se tasino na te tui momoina ma Faamoemoega ia malo uma au ia e tu mau e whavavau whamatala e le atua le Faamoemoega o Samoa Faamoemoega o Samoa le malo lea le atua whaatusa le maa e le tofia lima pa mai le maunga le ata le fio mai o Yesu tu momo ai malo uma lalangi ma Faamoemoega o mea iau whailo mai le atua sisiri tupu meo o mai amuli e moni le lia whamaoni fo i lona whai unga po lona i unga sisila tātou whatusa i le tupua tele ma le tūlai mai o malo Papelonia o le uru auro
Tulai mai ono o lima se yo i le lima toluiva. Tulai mai wa uma motu na malo tulai mai lo na lua me time persia fata rio. Tulai mai le lima toluiva le tolu tasi tawa tele ya arapela. Tulai mai lo na tolu o malo fatu se sulunga titi apa mea. Tulai mai eleni tolu tasi se lawa no valu. Fa matia el malo Roma le tawa tele pina. Tulai mai le o vai o le o mea. Fatu sal malo Roma mai lo na malosi atoa. Na tasi ai Europa atoa mai Britania e tau tua oi mai tia. Tina ngalo le atua ia tasi le lalolangi. Fai ngofie na ave ai le fe au le tala lei. Le afio mai Yesu. Peitai na vai Roma. Vai na vaenga se fulu. Malepe o mai le so. O lotu maupe ia malo o le lalolangi. Mai le tua e le pipi i le tasi malo. I le tasi malo. Le hale mea le haso ai. O lo fatali tātou mo le tābale mai o le maa. O le hata o le Faamoemoega o Samoa. O le fio whalua mai o Yesu. Mana o sa tane e whetawa i tātou i a tātou lotu. Ma tāpua inga ma tali tonunga. Ai le se lotu o le asau o Yesu o le afio mai. Tala ina foi le nei tala le lei o le malo. E fai ma mori mau ino uma. E o lava i samo nei. O na o mai ai lea o le ngataanga. Samoro sau le aso e fio mai ai Yesu. Ta bale mai ai le maa. Ma taia ai le tupua. Ma whau matia le lalolangi le nei. O Faamoemoega. O mea na e mita ai. O lumanai o ainga. E whau matia ai le aso. E fio mai ai Yesu Keriso. E mana o le tua e tau mai wa tātou iai. Wai fai to toa lava lo tātou tua. O saul whasolonga o malo. Wa umana whamatala i le tua. Wa e iai ma o iai. I le taimi whai o le paneta. To toe lava ina tāli sifululua i le pō. O le ata o le wha umaina. O le talaanga o le nei paneta. Papilonia. Me time persia. E leni. Roma wha pau pau. Vai no Roma I vaenga I sifulu. O na po o ia tupu. Whātua I le tualo na malo e whawavau. Sisila tātou. I le waloanga. Mai le ono o lima tia. Ono sulfi tau sanga. Whātau no le tau mua. Lona lua, lona tolu, lona whā. Ma lona lima. Le vaivaina o malo I sifulu. E o mai tau sanga. Lua afe sifulu ono I le so. Wa lua afe. Ono se lau sfuluiva tau sanga. O tu mau pele maloanga. Ele mawhaian suia. Se e manatu. Pēna whaia se tangata. E umatu lal tau malo. Ia ele si malo. Ia ai wha lale si malo lala a fau mai. Aole tua. Ele ngante wha matala mai malo. Me whaatusa I elo la tau malo si. Ma la tau me whai. A toi tau mai le tol malo na whai ma lepe. Ele me fai toi pipi. Se yo na tavale mai le maa. E malo le tuolo sau. Le aso e fiuma I a Yesu. Ma wha matia ai. Le lalolangi atoa. O hawhea. Wha solonga malo. O tatou iai le taimi whaiu. Le talaanga o malo le lalolangi. O lona lua. O me tali ai le fisili. O hawhea la. Le o tatou iai le vaenga lea le siu. E iai ni mea ei loa ai lea wala lata wa pupul taimi. A fonga e whamatala e Yesu ia mea. Mata iai lo sulfa. No fwa Yesu ma ona so. Ma whamatala iai lato e iai le aso. O le malu matanga o fie le to tanga iai. O le ama lepe e mi whamatia e le toi tule si maa I lunga o le tasi maa. O fola usoa fai mai. O e o a fea ia mea. Ti ai tolu tasi. Ti ai fitus fulu ni wha ti ai Yerusalema. Si ria tolu tau sanga. Valo ia Yesu wha mtianga o Yerusalema. Le ai matanga o fie. Le mitanga o natu pulanga. Le ai o Yerusalema. Fausia se ai winga ese. Mawalunga malona matanga o fie. Pei tai whai mai iso e le aso. Wha ti ai. Ele toi tule si maa I lunga o le tasi maa.
Se a foi failonga lo maliu mai malenga taanga o le laulangi fafonga e sel tau e lua mea na fesilia ele o so e faumatia fea Yerusalema a o le a foi se failonga matou te iloa ai le a soi te toe fio mai ai mangata ai le talaanga o le nei paneta na iloa le lei ele o so o le a soi fio mai ai Yesu e umai le talaanga o le paneta o na waleva na valo ia mai le whenga inga tuai e lua mea le whaumatianga o Yerusalema o le atale na o le whaumatianga o le lalulangi ai le ngata i lea o le fio whalua mai o Yesu la tatu mai mo le whataunuina o le memo mua e whamaonia ai e whapena fo ina whataunuina lo na lua o le fio mai o Yesu mo mua ai loe o tau le mei sia e whatafuna i whai mai ai profeta o Tanielu le mei sia o le malo Roma mana vanga awe ino sia i utaia mai atoba ai lo wali o Yerusalema tau loe le o le taimi e whaumatia ai o tau le mea pa ia i nā mafau fau o le whaitau oe o i utaia whafonga le warning le lapteinga oe o i utaia i ona po i lato so sola i maunga ai le ngata i lea oe wailunga o fale awane alwi foia e ave se me ai lona fale e nati le fatonunga la fasina tual mafuanga o le wele bao awane toi foi le fale o i talo fai ate o tou fine to mai fai lele i ona po ai sea tu sape fai lele pe to ai sola lava yo tou so sola ai o tou te talo ne o tou so sola il tou sanga malili pa o le sapati e fio Yesu le langi ai loa e fa maoni lona no po le malu lu po le a po le sapati la lava tou se utaia ai la tou te so sola ina ia pe ona la tou fa longo le upu le valo anga fa fonga lona fa taunuina tou sanga e ono na sawele vanga awa Roma tai awe ngoi a setia malio le ai o Yerusalema tau mawhai e os whaia ele mawhai o na toi tu muli lea o le vanga au lea Roma a le ti a e fitu se fulu na toi sau waia vanga au Roma ma ua li o Yerusalema il tai awe ngoi a Titus ma le saunga le lona lua na matua whaumatia ai o tangata kerisiano na latou loa na wali o muamua mana tua fitalenga isu na latou so sola e se whavave e toi saula Titus whaumatia Yerusalema ai le ai ma se kerisiano na oti ai na latou whalongo le upu e iai whailonga leo au mai ele tua li taimi whai e whalongo iai tangata o le tua peno vatu la tangata o le tua i lotu ese tangata ya lolofa moni i le tua e flato te whalongo ma ba ai whailonga i me o te tupu ma lato so sola e se whavave so sola e se fea e oi maunga mea umo le a whaumatia ai te sola i a Yesu te sola i a Yesu e te usitai le upu a Yesu ma e mausali ai lo Faamoemoega pole ola pole oti awa i lo Faamoemoega Samoa i talatu o le tuunga mau ma mai whamtalanga le tia fitfulu le vebelo le taua na latu whatanunga sa seafi pe whaumatia le malu sefe o se mea taua ai le vebelo le taua tamo e tua i le fitaroma ma le afi ma ma lafo i te tonu o le malu Yerusalema a ua whaumatia ai le malu mu atoa o lau papa o le auro na bali ai lau papa ma whai ai ua liu sua vai ma lui foi le vai maa o maa te tele na tipi mai lunga le maunga o mai al taua o atu tangata e sua le auro langa i lunga maa ai ao le auro au mai le auro se io o lava ina suoto sina ina le mea na iai le malu i le suenga o le auro mai le upo Yesu e le aso e le toi pipi i le si maa i lunga o le tasi maa
na matua tau nuu ma Faamoemoega mana ole atua e tau mai whaapea na Faamoemoega i Yerusalema e whaapea na Faamoemoega le planeta nei i le aso e fio mai ai Yesu Keriso. La tātou mai moa i whailonga se a foi whailonga lo maliu mai ma le ngata anga o le lalolani o a whailonga o tusia i le fionga le tua iau tau matau lia le whata oto i le mati pea whata tupu o na tātou matala o na lau tau lolea wa lata le tau sanga o le tau mawhanawhana wa matan to e tātupu la au whaale i lote le tātou sa mole mea au fafo e o loa i le taimi o le spring wa lata o i le tau vevela na e vai atu lei la au sa pipe wa matan to e tātupu te talai e sue whapena a towa ailo i whailonga ia tau lolea wa i whaitutoa o le taimi o le sola e se whawave sola ia Yesu sola i le upumoni a Yesu e te ola i malu aiga i le ola e whaavau a pea foi o tau pea tau loia mea tau te iloa ai wa lata ia wa i whaitutoa lava lo tātou li whaola whaitoa i loa ai wa i whailonga i loa ai wa i whaitoa le li wa i ai whailonga e balu o tau mai le tuspaia la tātou mai mo whaavavi e lipo e ai whailonga i le bao malo e ai whailonga i le soifuanga o tangataola e o lava i a tātou e ai whailonga i le tino le laulangi e ai whailonga i le langi e ai whailonga i mea tau pisinisi e ai whailonga i le baa whialoa i o tangata e ai whailonga i mea tau lotu e ai whailonga o le tala le lei muli Samoa le pō nei te whailonga o le tala le lei o le tasi al whailonga wa mai e le tua e te iloa ai wa i whaitutoa le ri wa lata le tu la le taimi anoa sa ula tangata siva ti whang ma fianga o le olanga ai la te le iloa wa umal taimi a le tua se i ana tal taimi a le tua vai e tu o le mea sa le iloa se timu a wa ta ulu mai le bai mai le langi wa pāl fonga ele ele ai puna ele vai mai le ele le va no sa ula i lunga le monga fausia o ai se sia el sami o solo ia tangata ai te atu o umal taimi fano umal moana sau e talai su e fa pea ona ponoa e fa pea o le sau le atali o tangata wa iai le failonga wa mai ele tu e te loai o tato iai le taimi fai se tato mai moa failonga il va malo fa polkeki si tau el tasi malo wa si tau el tasi no mal tasi malo e le se me fo me io tau na tau mai le lalangi taimi o tona al bene fo in turintene o le malo le si pito lalangi a si mal tau le si pito lalangi e ni so tato na vai ai o matua le si mai o vanga au America tumu ai tutuila tumu ai polunei ai sea e fou le melena tau ale ana fai talu ai nei ma Iraq pa maulunga Iraq e miliona na vanga au ma mau America ai stay mi fa tau va na lau mai ai e va lele lau pa se va lele o malo lau mai ai vanga au ile trafa i Iraq ele umu ai olo pala Iraq i lalo e fou le mea mai le tu si il tau el tasi malo wa ai helicopter wa fa faingo fi ai ona fela wa ibana au le ngata ile tala noel file mu pe tai wa sauni mol taua wa so uma ti falonga i malo o fa tasi tala noel file mu pe ala to faiana lo file mu le faina no le la to le fano fa fose fa pe il fatinga al fine a to a fanau la tu te le so sola i lava o failonga ia mea e te iloa i le taimi wa iai ma o iai o le se taimi tu lai mai o telerisi fou le mea e ave i le ato e taipei o le se ato pau ai ave ai le pulu atomika i tutonu ma fai ono iai se nu e mo moe le po atoa ai te le pao le pulu atomika wa iai la telerisi
Fōlinga mai on tangata lau tele. E whaangaina o waalele lau pasese. E tui ai ya tākes po me mana o e whaumutia. E fōu le mea. I le tupulanga lena tātou wa aina i ai. Le amatanga o le senturi nei. Tausanga e lua afe. Wa mata lua afe. Whaalongo atu i New Zealand sau i ai. Le alu le tio mal TV. O tātou la sia le afe tausanga o le file mu. No tau tala I le teo whaut Samoa o wane I whaseina oi se tasi. O tātou la sia le luafe o tau sanga. O le a tātou wa ai I puapua ngā sili na matau tia. E le I umi ai ngā pāia le. I le mea na ngā pāne I le asfutasi o se tema I Europa. Ma whau matia ai whale te tele. Le soe tele toi whalonga I svei whiau. O se afe tau sanga o se file mu. Whalonga o tis paia. Ma fuanga na e watu ai mau. Te whai tau I ai oe, e moli mau le whionga le tua I ate oe. Au e te whalongo lo leo o au na se fuefo le ele. Au te tau tala, a e te maai I mau o le whionga le tua. O lo whamatala mai ai le taimi iwa I ai. Ma le mana amia e te sola ese mai le lalolangi. A e sola I ai su. Lua whailonga, le soifuanga o tangataola. Le hali whailonga, a whonga. Ele upo le tua familia tua o le atu lai mai onge Faamai mamafui o le so tolu sulvalu no ele ai o faisi mamao a o le so toi titi kuata le lalolangi atoa o lo moe mal fi ai nei po amu ia o Samoa le tele le ulu mal fai a o si vahengo le lalolangi o so uma o le oti o le se mea e ai tolu se lau wafe tangata e feoti il basina se full wafe I le aso e tasi population o Samoa atoa e feoti I le aso e tasi pe atu fatasi le lalolangi a me o leve na valo ia Yesu tingale le lei o masini nga o si ai me ai male lau ele ele a o le mawhaina la bea I le tangata oti ona o le onge le lava le me tau mafa ai sea tau sanga I lua afe na pasi ai le population po le awhai o tangata le tele o whanua e to tō ai mea ai e ola ai le aso o se fuluono tau sanga wa atilina lele ngale awhai o lalolangi tau tisifia le mafuanga na ai e pulele lalolangi o tau mwhai e whai titi le population whaalonga le aso le immunization o mea chlorine e tu I te tono vai o nā mea o vai o ona e vabe na feoti ai tangata se tau whalai titi ai le population o tangataola hal whailonga le tua e tau mai ate oe pu taimi pu le tulai mai whamai fōu ti ngana poto fō mai sau le vai la au ma le vai la au ai sau le vai la au tonga fitele si mai ai oso ele si mai o le mawhaina fō ia o le AIDS malaria, pneumonia, tuberculosis, Ebola disease, syphilis, gonorrhea, cholera, o tau e whainga ruenga e whaimai tau te loia ma. O mai sa tau na wipe out e antibiotics, a lewa amatan to e sau, wa le ila anufe I antibiotics. Ai sea, o sui tino anufe. O le mawhai o na pūlea ma tau fiai whamai. Lona tolu o whailonga o le tino le lalolangi. O le mafue tau sitiria talatu o le afe iwa se lau tau le fia maisu e sea sa tu sia starfa solpito se mafue ai ale so no mai le ongi fa mai mafue le mea ma le mea se fululu afe le sulfa afe mafue le lalolangi tolu sulima I le aso e tasi ngai o le Richter scale o le tala noi mafue fituanga I lunga o aso uma wanga ioi ai e se vaenga le langi lai a fia I mafue o taputu mai e pei o fati ngā o fine a whanau o whapenana saputu mai whailonga I le taimi a langa mai mafue Samoa walata le aso te Faamoemoega ai ai tapena lo ainga
Whaavevesi tātou sa tani lotu ma tāpuainga. Ai le fio mai sue ave se lotu. E fio mai ave lononu. O lana whanau. Talia Yesu ma le pumoni. Saunia mo le langi ma le ola e whaababau. Le ngata I lea wau le sami ma le sou. Tau sanga e awhi iwa selau iwa sefulu. Na iai le ofa I Samoa. Ma e ale na mea awa tupu ta mai motu I tai. Sali mai lalo le amu. O fau e motu. E alanga mai a Samoa. O le whailonga ua lata le fio mai o le ri. O uma le ofa o sau le bell. Ma le tele o ma o wha o sau. Na mea manao le tue tau mai a te oe mau. Wa uma le taimi. Sola ia Yesu. Nao Yesu e te ola ai. Ale ngata I lea le a whaalenga ina le lalangi. Tele o mea ma o ona. Ngausi ai lea mea ma lea mea. Au whaaleanga ai funga ele. Ma mai leu po le atua. E whano fo I latou. O e na whano ai le lalangi. E pollution. Ma mea o wha umatia ai. Sa ile mamau taimi tātou ima iai wha mai. O le lenga. Le ua ave e fiti a tātou talo. Ai sea, whe sau ai le lenga. E sau I mea o lo ngausi fafo. O mafua ai e na whaina. O whatoanga Samoa. E te whesili le taimi. Po le ale mea na tele mai ai ma le tau Australia. Tai lena ia so uma. Ana tau vai ai. E whele leiva lele ma whapasi le ea I lunga. O a ea na whapasi ele ni ea. O vaila au leo tape e aia. I tātou whatoanga. Ma whapupu ai le olo tangata. Samoa e tingana lai titi Samoa. Ale ma whaina e ma ai I whailonga. Whafo I mea tau. Me inu. Vai auri. Amu ia tātou I nei. Le te saloto I le vai auri. E tūsia le melea. Losu 5% o se tasi a ai o Amerika. E inu I le vai. O le vai na whaangai whalta ele se tulou. To e whafo I mai mama. Ai to au mai e wheinu ai. A o le aso. I le state o California. Na sau newspaper. E whaono na whaamama le vai e sau tua I whale ia. E wheinu ai whitoa whaatanga na alu sami. Wa pupu le vai. Wa le lava ia le vai tauma. Ia mena valo ia mai o le atulai mai. I le taimi o le unga. Melo na wha. Iai foi whailonga I la masina ma fitu. O le laulangi atu tu vale ma le whimemea. Si sila tātua le whamtalanga le atua. Na uloa fau e talei nei alo na ono whamau whailonga. Pafonga. E a mate le mafu e tele. So lea ma le la. E liua ua pauliuli. So lea ma le masina e liu toto. E whaiu I le toulu o fitu o le langi. Mua le mafu e tele. O lona lua po sale langa stotol masina. Ona so lea ma le pāu o fitu me le tau le meteorite shower. La vai whatanuina. Whatanuina o ia mea. Mafu e tele. Aso mo Novema. Tasi fitu 5. Na lulua il mafu e tele I Europa. Ai langona ina I le sipito la lolangi. Ele mamau ana I tausanga. Tasi fitu valuo. Ai whapong sa ina le lai Amerika. Ele tu sa sae atoa. Le auri le autetea e pe e toso e se e pauliuli. Ai sea, e o mai le soe le iloa tangata. A whailonga na tau mai e le atua. Osra el masina il napo. Wanga sitoto le masina. Tasi valu tolu. Ai luluina o langi ai vaia. Le to ulu mai e fitu. Pai mai whamtalanga le hisi mai le spultasi se ona oso le la. Le to ulu o fitu o le langi. Meteorite shower. Halu le po atoe pe o le tibu. Whailonga I le langi. Au mai ele atua mo lana whanau. Tau tilifia e ufafungia le menei. Mafu e tele o Novema. Tasi fitu 5. Lango lai Europa le whanau le atua. Ai sau whailonga lona lua. Tasi fitu valu o. Wai Amerika. O so sola mai whanau le atua mai Europa. I Amerika. Ona sa putu mai leo whailonga. Ia lato I loa hai. Ua lata mai le li. Le ngata I leo lona 5. Mea tau pisinisi. Iuni e tangata whainga luenga whafonga. I whamtalanga le atua. Iuni e tangata whainga luenga.
O tau whaputu mei o nasa na tai. Pau tol tongi o enga luena whaputu fualo o tau whanua. Tau fia o tau alanga ia. Langa o e sel seito. Whafungaina lava le li o sapota. Leva na walo ia mai e le atua. Le atu lai mai uni. Uni o tangata whai ngā luenga. Masain. E te te o latu tongi wale anga whaia. Alana walo ia. Walo ia mai e le atua. O le tasi nā whailonga. Eilo ai. Ia ko poe lima. Tau nofo le nuu ma solo lei. Tau tala i lau maa mea. Ma le fie i la altino. Whangaina o tau whape o manu o le aso. Le awhasia i le a le awhawhasi ai. Tangata maa mea. Solo le lei li soifuanga. Sao loto i mea tau mafa mi whiarua i solo i lalangi. Mai le tō nātu te whanga o tau. E pe o manu e whanga e sauri mo le aso e whasi ai. Whailonga. Me tau pisinisi. Tau whturiai tangata e tō tele. Ma tupu tele fo ile man malama. A whonga il molu mahu le tuspa ia. Tāni elu e sfuluofa upe wha. Ono se lau tau sanga le ifio mai Yesu. A wha meile ngā pai a tāni elu i e tusi. Pupuni upo al walo anga leana e tusia. E le man malama i aise i o le taimi o le unga. Taimi o le unga le a tupu tele a ile man malama. Ai ale so. E lua me tau, e loa i taimi o le unga. E fi tau tuli ai tangata i tō tele, e tupu tele fo i le poto, ma le atamai, ma le mahan malama. No uola mai Samoa, o tele o senga tūlanga lua. Ta whātūr Samoa College, ta mwhai mai ai alo whanau o Samoa. Le so ai ai universities. Sao le alo le atamai, e o lava i sa tātou nu. Tau sanga mo, o tea, te mantua ola e fai fa ma ba en el valele tangata la alu New Zealand pe aoti seis wai lo ele te va ai e fa ba ale so ai tu ma le valele New Zealand ai solo atu valele sau Samoa pe il pas watu atum sau ai na valo ia ono se lauto sanga le fio mai Yesu tu tele le mal malama tau tu ai tangata e to tele ma lele te wa iai wale te oi vai lalo a o filei to fia tatou na ola mai pa wa me atau le tutuila va a le so ele te ma funi va na le lele a pa longa le va fa lo i tangata e o le tatou va fa lo i wa iai fa longa le tua o tu ai ai lo o le meo na so na tai o mai ai aso finga ta le a wa be tangata me alo lo fa ilato ia ilato o e manana o tupe o e lo tobi o e fa maulunga o e puleanga o e le fa longo i matua fa teleina al fanau o le fa longo i matua o e le fa fitai o e amio leanga fa longa le tua le amio tu pulanga o iai o sui be tangata me alo lo fa ia ilato lava o ele loto ainga o e tu mabanga o e fatua pua o ele tau fi mana altino o e fa sawa o ele alo lofa i tangata mi o le lei fa matala ele atua winga o tangata o le iunga te moli mau iai le te vai fai tono lo ainga o e fa lata o e sona fai o e fa fiteina o e tele le mana i mea fa fia ai le se mana o i le tua amu ia o tau Samoa te loana fai o se siva e fai nei e le ofi wane mea amu ia o tau mai fi fa longo le upu a le tua lai e le whanau a le tua i tonu o Samoa au fateleina le manao i mea fa fia ma sani anu whamteleina le tala no fai tau ai le e eila na koke e tale piano le fai siva ai siva le koke lungan lau fa lava cha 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 awo le siaso o fai le lotu le polo mo le sa kol mai lo la tua tala o fa alua atu ai lene mai le koke wala stemi to elu ave le koke e tatul piano le fa ai lele le koke tu lunga la fa lava cha amale church o le lotu ai fa mentala al koke why same time same people tangata ia o tul Filipia tangata foi na ia no fo mai le lotu a femel spaia o e o tele mana o me fa fia
ai le se manao i le tua i le tau li ai tātou le tau te manao i le tua mene le tau te o mai fi whaalonga le upu o e wa pe sai wa me o tua ale mana wa i le mea wa la tau te ena ye alu ese i tangata whapena tangata o e ami o leanga o e tau pelo e alu alu la tau leanga lo fa se atu fa seina fo i la tau whailonga le wafe aloai le ngata i lea o e tau wemu ilo na fio mai i tangata e ula tau atu e fio mai Yesu a e ula whafonga le wamtalanga ale atua mo moana i lole nei mea e o mai o na aso e ngatai o e tau wemu latu te savai e tusa mo latu lava tu ina nau whapea mai latu o feo i aile upu na folfoleina feo i ailo na fio mai talun boi leo ngā tumaa tu mau peo mea umatalu na whatu a whaia o aso nei e iai tangata e tau wemu ai se ailo latu valea latu te leiloa iai le tua o le langi wa lata o na fio mai Yesu lona ono i le wafe aloai lona tolu wafe o winga faso toma ma ko molo o ha winga faso toma ma ko molo fa fonga ai fa matala il tispeia pe ona faia i ona aso o lota ea o ame ana faia i aso lota fa pe lava i le aso e fa lia mai ai le atali al tangata la fa tu teleina o ia winga so toma ma ko molo ma ai na va ngai ai o fai taanga peio i la tou o le watu mai ai la tou e fai ma failonga taimi o le unga la fa tu teleina o ia winga fa pea fa fonga e fa matala il tispeia le winga al faso toma mal fat komolo wala tu fine wala tu sia il tu et tau mal tu e le te tau e a sui fa pea foi tane o tu ai la tou le tu et tau le fine ina ua mu yo la tou femana o ai o mana o al tamai tai maleli ileli ai le fa pena le mena ola mai ai al fai longo li unga fa fonga tane o fe fai ai la tou me masiasi ai o te wia foi o la tou tino o lea e tusa mo la tou se fa mai el AIDS wala na fa tubuina fa teleina ona o winga ia fa sautoma ma fa komoro o fi mai la lai nga te leo me tau lotu o iai foi valo anga i me tau lotu ea lual koni su tasi su faile se me ofo ai o satani voli o ia maangelo al malama o lotu satani me na leina fe ai nai lotu ai se leina fe ai nai lango lau o lotu ai satani ma Yesu ai loe o tolu me moni e tu sa loto to ele pumoni vole ai se sa tonga i tangata e fili ai o le nei ele se me tele pe aliwana o una pese o una le ame tonu la to lo la to unga e tu sa mala to nga wenga no alu tasi maliu na fai sen ye ko i tau sanga babae o se tasi matanga wenga tele la maliu le fai au o watu yai le me ia le fai nga wenga no fa pe ta pena sa un yai au lot te no fa tu la lo fa lo tu o fa matala ele si fai au li tala ai ta ye uma fai au ali tala le e al wai upuleanga umolalang o au no te tono vanga au el maligi a Amerika o masani upuleanga lalang ai si de tun tele upuleanga ia no fa longo yai winga le val tane mal fine au ili e me ia lo tino a fai au lo fai nga wenga le tua so ese lea ai fono mai lo wa matalot le dilen fam talalto ina le na ruatua halu lo matatal pe ia le semen tup o tele boy inia o te ofo asisila o tau o le tato watu no fa vai mai ai lo fa lo alo le fa nga wenga le lei ai o fa la ngalo ia lo wola fa la ngalo lo wola le upu le tua ai fa la ngalo ia te oti ai o nei fa fo se ia tato fa na le tua wala tu lo le taimi wala tu lo i fa longa o pupu vai va ta pena lo ainga sola ese e bau le avanoa te ola i malau whanau. Au tau leo soe tau te le o il pouliuli.
tau malmalama le tau whaalonga le whiau. Tangata le malmalama o tau uma ma tangata le ao. Tātou te leo il pouliuli. Wai whaalonga le upu wai malmalama il taibi. Ana o le tu e tāpena o e malu ainga. A maua le avanoa e mawhaina e tāpena ai. Fio mai Yesu e loa wai lea mea, ma lea mea. Tau mai o le wai o Yesu. Ma Yesu a whai ane se tasi o tui ona po. Whauto i neil keriso po i la. Au a tau te whalongo iai. Ai sea, a fio mai Yesu keriso. E whai mai o le bao po le awhiawhi, au a tau te whalongo iai. Wa e peona emo mai le wila sae. Ma man lama tu sifo. Fa pea sau le atali o tangata. La teleina ba benga. Fa teleina fa ilonga. A e ba aia i tasi alau tala o Yesu. Samoa aua nei fa seina oe. O Yesu le fai mai. O le aso e fio mai ai o ia. E fio mai le langi. Pe o le emo le wila malma lama le langi atua. E fa pena le aso tele e fio mai ai. Yesu ke risolo tātou whaola. Tātou iai le taimi whai e loa o ia e mata o tangata uma. A toa mai na tu ia o ia. Samoa o le pole nei. E fio mai Yesu o a fea. O iai le whai unga le whaasolonga o malo. Ai le ngata i lea. O e whaalonga i whailonga e te iloa ai. O tātou iai le taimi whai ua le pāneta. O tau whai po tai tasi. Ia awhal walu o umal tātou sangina. Nau te le mana a te misia se po e sao. Au e te misia le po le stofi. Tai au le solulu. Al po le stofi. Lai whalonga il vahenga lona lua. O le fio mai o Yesu. Na e whalonga o le itala inga ia e alu nei. Ma le pepelo a satani. Ina ia e malmalama. Ma ia e hola ai malo ainga. Me testa ngata ia te a Willie. Tō anga e whai misiona e whato o te leile tō lotu. Tu so e le ai. Te le kea pēna al tō balu tangata le lotu. Au te mana al tō balu na iaulu whale umai le langi. Au ane iai se tasi e misi. Ma fu anga na al whi aua au mai. Au e wha sino tātou ia Yesu Keriso. Na o Yesu e te ola ai. Samoa lo Faamoemoega. Au e te Faamoemoe lau lotu au Faamoemoe a Yesu. Ai Faamoemoe a Yesu ne whaalongo le upu a Yesu. Na ia saunia oe mo le aso tele matala i le langi a e fio mai. Wa fio Yesu i le langi. Au tuina mai le tusipaia. Ma fuangana e whanai maulunga. Tele mana te whaalongo mai o tau loto ai te ai o ia i le upu a le atua. Ana whai o Yesu lei nei, pe fio mai se angelu, o upu ia le tua e tau atu ia te oe. Au mai le tua le tangata whapea oe, nei e te liaina lana upu, ma whaingo fie ai, ona e usitai le tua. Te tala Yesu e tala ina at foi le nei tala le o le maloi le atu lau uma, e whai mamoli mau inu uma, no uma iai lea o le mata. Alinga e sulfa fa pono sfullo. Fa tu se fi au angelo toto. Tala le lei e fa. Samoa te misiam tau polo sawe au ili ai. Angelo e toto lu mal fi au mulmuli o tala le. To fi au na fio mai le Yesu. Pole nei. O ye vala o Yesu mo oe. Mo el tama. Mo el tina, mo el tuo fine, mo el uso, mo el atali i malafi. Te fai o ne sau ia Yesu. Fai ne fa pene Yesu e. Le ale pong sale ne po. Olo uola e tu inatu i ate mai. Au tu Yesu il fai ti to olo loto. Lo tinae. Lo tamae. Lo wateli ele fia te tala e alu loto i ate. E ma fai o ne sau i ate i e pole. A peani e suelo uola i tu inatu mo mai.
pule oi. Failo filangalo. Ele toi faialo moto. Tala Yesu. Apea failo. Au tu roia me. Failo me tu fa foi. Tu te inoa. Wala tala taia. Wai failo. Malu failonga. Failonga le langi, le lalo langi. Ba fe aloi, le ba o malo. Me tau kisinisi. Malu me tau e ei failonga le tua. Me tala ia Yesu kau tau loia me to te loa. Wala talata ia. Wai faitito alama. Sabo wala tamai le fia mai o Yesu Kristo. Holy name. Loia i le amano. Sete o ti ai mo vai. Sani le afi mo oi mau, sani mo satani mana. Sani Yesu le Jerusalem fo. Ai fitala Yesu te alu sauni, se meno no foi o to. A foi o te alu o te. Ina ia ai o to. Ele meu te ia. Kale valio no mani wai dala. Now Yesu te. Fai nei tu lai mo Yesu. O tu lai ono se lo tu posta po e. O tu lai ono sta. Tu ono Yesu. Lai po saule nei mo. E si le fielo no fuanga pro. Te sapali to tasina o fale ko. Ole nei tate o ai mo Yesu. Lo matu tu mai. Matu te le tu lai o no stangata po se lotu. Matu tu lai o no o Yesu. Na oi to tasina maliu Kalvario. Na oi to tasina saina lo soi fuoi le matu vola. Matu le fefe ai lea. Atu le masasa. Atu Yesu matu wola e tinati o. Yesu selo ala le pela lo le tuelo fa. Awal sile le bai o. Si tie o awal fa. Sila ngona ina le mafana fana lo wa. Malo lo fa e fa. Ni lo swafa Yesu. Ele ina I matu le nei ko. Yellow swafa e fa'au e fa'aulava. Amen. Lo